Spectateurs, téléspectatrices de la télévision des Nouvelles Idées, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi du 24 mai 2024. Il se tient depuis ce matin à Ouagadougou la deuxième édition du Forum international de la jeunesse africaine de Ouagadougou, en abrégé FIJAO. Ce forum se tient sous le thème « Défis et enjeux de l'intégration régionale en Afrique, contribution des jeunes leaders du continent ». C'est le ministre d'État Jean-Emmanuel Ouedraogo qui a présidé la cérémonie d'ouverture ce matin. Lors de ce forum, les jeunes vont voter 10 engagements qui seront donc présentés au chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré. Ce forum réunit plus de 15 pays représentés par des responsables d'organisations et d'institutions internationales. Le président du comité d'organisation, Fousseni Bili Ouattara, a demandé au gouvernement d'accorder plus d'importance au système éducatif dans notre pays. Le gouverneur de la région du Nord, Issouf Ouedraogo, a publié un communiqué d'avertissement sur Facebook concernant une prétendue manifestation prévue les 24 au 30 mai 2024 à Wayubia. Cette manifestation est censée soutenir la transition et demande la libération de Cheikh Aboubakar Traoré de Sissamba. Le gouverneur rappelle que toute manifestation non autorisée est illégale et sera donc réprimée. Cheikh Aboubakar Ouattara a été arrêté pour son implication dans la réinstallation de déplacés après une attaque terroriste à Zomkalga. Une manifestation similaire en janvier 2024 avait entraîné des actes de vandalisme à la radio-télévision nationale à Wayougia. Dans un communiqué rendu public aujourd'hui même, la Sonabel reconnaît des erreurs dans la liste publiée brièvement le 20 mai 2024 et s'excuse auprès des clients. À jour, cette liste publiée dans le cadre d'une opération de recouvrement de factures impayées pour les abonnés de la zone de Ouaga 2000 a été diffusée par erreur sur la page Facebook de la Sonabel. La Sonabel présente donc ses excuses aux clients à jour dont les noms apparaissent par erreur sur cette liste. Par ailleurs, une campagne de recouvrement des factures échues d'électricité se déroulera du 1er juin au 31 juillet 2024 sur l'ensemble du territoire national. Les clients non à jour sont donc invités à régulariser leur situation avant le début de cette campagne pour éviter tout désagrément. Avant de refermer ce flash d'information, sachez que l'Inde soutient activement une représentation permanente de l'Afrique au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, affirmant que l'essor du continent est crucial pour une véritable multipolarité mondiale. La représentante permanente de l'Inde aux Nations Unies, Ruchira Kamboj, a plaidé pour une réforme du Conseil de sécurité afin d'assurer cette représentation permanente. Elle a également souligné l'urgence de lutter contre le terrorisme en Afrique, appelant à des efforts renforcés pour éliminer le terrorisme et accroître le soutien aux opérations de maintien de la paix dans la région. Et c'est justement avec cette actualité internationale que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Mais ne quittez pas le Flash Info Moré dans une présentation signée Sidiki Kabri. Yam pa la télévision jet ba zabra ki ba koy sa wakat la hodona tɩ na n dɩk n taas yãmba na n wilgame tɩ waoor kaane ad kom-bibiisã kẽ sɛ kãsem pʋgã b sẽn boond tɩ FIJAO wa yaa sẽn na yeelame tɩ b lagem na taab n gese b na n maana wãna tɩ Afrik tẽmsa kẽng taoore da leb sẽn seg taab wotone wã koe zug sẽn be beene yaa tɩ kom-bibiisã kẽ tɩ b toogo sẽn na yeel tɩ Afrik nin-buiidu b tõog n mobg taaba yaa na zakã misã Zã Emmanuel Ouedraogo bãmb meng n kõ tʋʋmda bãmb meng n pak tʋʋmda sore yibeoogẽ daara wotone tɩ d kom-bibiisã me sẽn yeg taaba ad b yɩ tẽms sẽn na n ta bãmb 15 n wa yeg taa wogdg na tẽnga wotone la nananda yaa tɩ tʋʋmda sigenda Fusenu Bili bãmb yẽ wilgame tɩ bãmb kosgo yaam tɩ Burkina Faso goos neera b lebg n ges korenga zĩigẽ sẽn na yɩlẽ tɩ korenga tõog n tall pãnga tɩ bala tẽng na yɩ neere ad yaa saglsa sẽn yaa sõma kom-biisã nengẽ. Wakat kãng tɩ d na n tɩ yaa tɩrg n tɩ wilgi tɩ ada Isufu Rao sẽn yaa sã ne région du Nord gouverneur da tɩ tɩ wa yugi gouverneur b wilgame tɩ bãmb wʋmame tɩ nebã rat n yɩɩme n kẽne sã ne me wã kiuurã sẽn 14 bɛɛrã sẽn 60 wa yugi soolmã pʋgẽ yaa sẽn na yɩl n kẽneme n wilg tɩ b na n yãaga tẽngã taoor dãmba la a pʋgẽ mikame tɩ b rat n leb n kosame tɩ b paag sã ne Cheikh Aboubacar Traoré tɩ tɩ sɩsãam seyʋka. Bala nin-kãnga b ra zoe yõka lame, bala nin-kãnga b ra yõka lame tɩ b ra maana yɛla sẽn pa segd wotone. Rẽ so tɩ gouverneur ra tik noor bala n wilg tɩ bãmb pa rate tɩ kẽn-kãngã kẽne a leb n togsda neb ne ninsã me sẽn be b kẽnda soglg zugu tɩ b sã n yɩ a yaa bũmb d sẽn pa na n wʋm taaba. Yaa d wilgame tɩ janvier wã kius n loog 2024 yʋʋmde neb n da zoe kẽna wotone buudu tɩ yɩ sabab menga tɩ sã n zĩng sã ne RTB wa yugi sak wa yugi tẽngã pʋga. Dẽd sẽn kell n tũud ne moon n koɛɛga na wilgame tɩ Sonabɛl b wilgame tɩ bãmb da yiisa sã ne neb yʋ n wilg tɩ b tara kʋrã wã samde la vees zulung bãmb sẽn maan n mikame tɩ bãmb sẽn maan wotone wã ad pa zems n zĩnd beene. Rẽ n so tɩ b kot neb na ninsã sẽn yʋʋr sẽm da pa sõm n zĩnd beene tɩ yaool n be beene wã tɩ b maan b yaafa tɩ yaa bãmb sẽn n gʋlse la sãn da yaa sẽn yõse. Rẽ n so tɩ Sonabɛl kell n kẽng taoor n wilgd n bala tɩ yaa sẽn kẽ ne waga 2000 neba bãmb sẽn da yiis b yʋʋra bãmb page Facebook zug n wilgd n bala tɩ b tara bãmb sãma yaa nin-bõmb rãmb la b sẽn kot sugra. La b kell n kẽnga taoor n wilg tɩ juin wã kiu pipi daar n tɩ tã juillet wã kiuurã sẽn 61 b na n yɩɩme n gilgi neb ninsã sẽn tar b sã ne kʋʋrã wã samde b rãmb modg n yao tɩ bãmb na pa yi. D zabra kiba na n tall dãmb tɩ d na n yɩ Burkina Faso n tɩ wilg tɩ Inde ad b wilgame tɩ bãmb datame tɩ b lebg n ges sã ne Conseil de sécurité de l'ONU wã da tɩ tɩ tẽn bɛd-bɛd n nuwã sẽn na n taaba tɩ boone tɩ Conseil de sécurité wã n be ONU wã pʋgẽ wã. B ratame tɩ b lebg n tall sã ne manesgo sẽn na yɩl n tɩ Afrique tẽmsã ba yaa tẽnga yembre a tõog n zĩnd tẽ bãmba sʋka. Bala d sã n gese yãmb sã n yetɩ ONU wã a yaa wa ãndũniyã wã fãa n na n taab n maane tɩ Afrique tẽng yaool n pa be sã ne tẽn-bɛda nuwã sẽn digsd wala décision bɛd-bɛda. D sã n ges wã yaa bũmb sẽn pa segde. Rẽ so tɩ Ẽnda n wilgba tɩ bãmb yam yaa tɩ b lebg n ges Conseil de sécurité wa sẽn na yɩlẽ tɩ ninsabl zamaana tẽnga ba yaa yembre ba tõog zĩnd tẽmsã nuwã sẽn yaa tẽm zutu n be ONU wã pʋgẽ. B leb n kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb datame me tɩ tẽmsã fãa yik n na n taab tɩ d sõng sã ne Afrique tẽmsã tãnsoab wẽnsã sẽn namsda. Del sõmbame tɩ d fãa na n taab n momg taaba n tɩ Afrika tɩ yel nins sẽn be b rũndã wã a kolg yõ. Saban TV get ba pʋʋs la bar kʋsgo tɩ ba koeesã sẽn da be nugi tɩ tõe n dɩk n taas la woto.